Faafetai i le auso nei sa lagiina ia le viiga ua o le tatou sauniga. Te iloa a tatou mafaufau loloto i upu o le viiga sa lagiina e le aufaipese, ua lava ma totoe lea mo lenei Sapati. Lau faia le tatou tatalo, faia lea le tatou manuia. Le Atua lo matou Tamai o i le lagi, e le atoatoa tapenaga o le tagata. Aisea, i matou o le fanau a agasala. Lou atalii o le a tulai, laugaina lau feau i lenei Sapati. E le atoatoa, e agasala foi. Ae valaau atu i lou Agaga Paia, tanugia au i le tafue o lou sato, ae alagaina ma faaaogaina o se mea faigaluega mo lenei Sapati. Talo foi e te faamanuia i le faafofoga a lau Ekalesia, a o matou i ai i lalo o lou malumalu nei. Ona o lou lava suafa pele Iesu. Amene. Momoli ia le agaga o le faafetai i le susuga i le toeaina ia Namulauulu, ia aemaise foi o le susuga i le taitai tiakono ia Tia, ia e tusa ai ma le faafeiloaiga ma talosaga sa molimoli ai ia lou tagata faatauvaa i luma o le Atua. Lagona ai lava le mafanafana ia e tulaia ia le fatapaia i lenei vaega o le Sapati. Ou te fia faafeiloaia ia le susuga i le toeaina ia Namulauulu, ia ua uma ona faafeiloai tatou, ia lea la ua sui e faafeiloai ia le susuga i le toeaina. Manuia Sapati lau susuga i le toeaina, faamanuia foi le Atua ia i lou soifua auauna i lenei Sapati. Galo na faafetaia ia le tiakono ia Vanata, ia e tusa ai ma le taina o tatou viiga ia i lenei Sapati. O le autū o le feau i le Sapati lenei, ua faaautuina e faapea, o le toe afio mai o Iesu, po o le toe afio faalua mai o Iesu Keriso. Se i o taoa i le afioga paia, se i o taoa e auiliili vaega taua o le mataupu po o le aoaoga faavae o le toe afio mai o Iesu. Se i o taoa i vaega taua o le mataupu o le aoaoga o le toe afio mai o Iesu. O le mataupu lona 25 lenei po o le aoaoga lona 25 o aoaoga faavae o le Ekalesia Asofitu o le toe afio mai. Ma o le aoaoga lenei o le toe afio mai o Iesu, o lo o taoto ai le faamoemoega a le Ekalesia ma le au faatuatua i le Atua. E le gata la o le faamoemoega a le Ekalesia, ae o le taunuuga lea o le talalelei. Pe a soo le talalelei i le atulaulau uma, ona oo mai ai lea o le gataaga. Pe a soo le talalelei, pe a soo le tala ia Iesu Keriso, o le taunuuga lea o le talalelei o lo o tatou faatalitali ai, o le toe afio mai o Iesu Keriso. A o le faamoemoe sili foi ia, mo toa ma auauna a le Atua ma i latou ua filifili e avea Iesu Keriso ma o latou alii ma o latou faaola, ua taooto ma malolo mai i tuugamau. Tala le tusi, e toe tatala, e toe matalatala tuugamau a e o amiotonu, pe a afio mai le Alii Faaola. Toatele nisi o toa ua laugaina le mataupu po o le aoaoga faavae lea o le Ekalesia, ma latou faamalosia ina ia tapena tagata o le Ekalesia i le toe afio mai o Iesu. Ua le toe vaaia i latou, malolo nisi o i latou i tuugamau, faatali le aso o le toe afio mai o Iesu. Toatele foi auauna o ta Ekalesia, toatele faifeau na alagaina foi le aoaoga faavae lea, toe afio mai o Iesu. Tatou te le o toe vaaia foi, ua malolo mai tuugamau. O le fesili, o afea ea afio mai ai le Alii Faaola? Molimau Ioane i le tusi o Faaaliga, mataupu e 22, a o le faasiusiuga lava o le fuaiupu e 20 e faapea ai upu a Ioane. Amene, o lea lava le Alii, Iesu e, ia e afio mai. Valaau a le tagata talitonu atoatoa i le Atua, pe malolo atu i tuugamau, po o le a le umi e faatali ai, talitonu atoatoa Ioane e toe afio mai Iesu. E toe afio mai o ia mo le au talitonu ma le au filifilia, avega ae i le lagi ma le ola e faavavau. Seia taua i le Afioga Paia, se a le molimau a le Tusi Paia i le afio mai o Iesu, lua vaega o le tafeau i le Sapati lenei. Vaega muamua, taua i le Tusi Paia, o le a se molimau a le Tusi Paia e tusa ai ma le mataupu po o le aoga faavae, toe afio mai o Iesu. Molimau i le Evagelia a Mataio, mataupu e 25 a o lona fuaiupu e 5, o le tala masani, tala i taupou e toasefulu. Faitau o le fuaiupu e 5 e faapea lona faitauina, ua tuai mai le faatoa faiava, ona tautulimomoe ai lea o i latou uma, ua momoe lava. E faapena oe le ata o le toe afio mai o le Alii Faaola. E umi se taimi o aumai, e pei ona i ai taupou e toasefulu, ina ua umi le taimi na faatali ai, atonu na fesili ifo, fesili ane, e afio mai ea le faatoa faiava? Atonu o le ala lea na tautulimomoe ai i latou, a o lea foi e molimau Ioane i le Tusi o Faaaliga, a o lona mataupu e 16, fuaiupu e 17 ma le 18. O lona fitu o agelu, ua liligi ifo foi le ipu i le matai, ona tulei mai lea o le siufofoga tele i le malumalu o le Atua, o lona nofoalii o i le lagi ua faapea mai, ua uma ona fai. Ua maea, ua uma le avanoa na tuuina mai i le tagata e fai ai lana filifiliga saoloto, pe e te filifili i le malaia, pe e te filifili i le lelei, pe e te filifili foi i le manuia ua tapena e Iesu mo i tatou. Fuaiupu e 18, ona tutupu ai lea o leo, ma faititili ma uila, sa i ai foi le mafuie tele, e le i faapea se mafuie talu ona i ai tagata i le lalolagi. Poe i le taeao lenei, e tautulimomoe le toatele o tagata i le umi ona faatali o le toe afio mai o le Alii Faaola. E afio mai le Alii Faaola pe a maea le mafuie tele. Mataio e 24, a lona fuaiupu e 30, faapea lona faitauina, ona iloa ai lea i le lagi o le faailoga o le atalii o le tagata, ona tau faitagitui ai lea o ituaiga uma o le lalolagi. Latou te iloa atu foi le atalii o le tagata ua sau i ao o le lagi, ma le mana ma le mamalu tele. E iloa uma e tagata faatalitali, e iloa uma e tagata uma o le lalolagi le afio mai o le Alii Faaola. Pe a oo ona i ai leo ma faititili, pe a oo ona luluina ia le lalolagi o lo o tasoifua ma taola ai, ona molimauina loa lea o le afio mai o le Alii Faaola. Faaaliga o lona mataupu e 19, o lona fuaiupu e 12, faamatala ai Ioane foliga vaaia o le toe afio mai o Iesu. Fai mai ua pei o le mumu o le afi ona fofoga. Ua i lona ao foi le palealii e tele. Ua ia te ia foi le suafa, ua tusia i lona ofu ma lona vae, o le Tupu o tupu, o le Alii o alii. O lo o aloaia e le perofeta o Isaia i lona mataupu e 25, a o lona fuaiupu e 9. Vaaiga vaaiga o le a oo i tagata amiotonu i le afio mai o le Alii Faaola. O le mau masani, o lea aso foi e faapea ai, faauta o lo tatou Atua lenei sa tatou faatalitali ia te ia, ua ia faaolaina foi i tatou, o Ieova lava lenei sa tatou faatalitali ia te ia, tatou te fiafia ma olioli i lana faaolataga. Pe a oo mai nā aso faigata mo oe ma au, pe a luluina lo ta lalolagi ma luluina lo ta ola faatuatua ma lo ta ola auauna atu i le Atua, e pei lava ona valoia e le perofeta o Isaia. Le valaau o le tagata ua talitonu atoatoa i le faaolataga na saunia e le Alii Faaola, o le aso lea e fiafia ai ma olioli ai le au faatuatua. Tanielu o lona mataupu e 2, fuaiupu e 32 seia faagata i le 35. O le tala masani i le tupua auro na faaali le miti o le tupu o Nepukalesa. Fai mai o le ulu ua fau i le auro lelei faatusaina i le Malo o Papelonia. Fatafata ma lima ua fau i le siliva faatusaina ia Metai ma Peresia. Manava ma ogāvae ua fauina i apamamea faatusaina i le malo eleni, o vae ua fauina i uamea, faatusaina i le malologa ma tapuvae o isi mea o uamea, a o isi mea o mea. Vaivaiga o le malologa. Fai mai le tala o le tala masani, o le maa foi na tofia e le i tofia i ua taavale mai le lagi ma taia ai tapuvae o le tupua. Ua nuti lilii ma ua pei o aputi o saito i latou ua soli, ua lelea ese atu i le matagi ma le toe maua mai. O le maa lenei na taavale mai, ua avea ma mauga tele, ma ua tumu ai le lalolagi. Se i liliu lau Afioga Paia, lau Tusi Paia, i le Tusi o Tanieli, a o lona mataupu e 7, fuaiupu e 14. Tanielu o lona mataupu e 7, a o lona fuaiupu e 14. Pe a faapea ua tatou maua, tatou faitau faatasi. Ua ia te ia le pule, ma le viiga, ma le malo, ina ia auauna ia te ia o nuu uma, ma atunuu, ma gagana eseese. O lana pule o le pule faavavau lea, e le mavae atu ia, o lona malo foi e le faamaotia. Ioe mo oe i le taeao lenei. Pe a afio mai le Alii Faaola, ma taavale mai le maa o le faatusa o lona malo, o le a fausia lona malo i le lalolagi nei, e fai mo e ua amiotonu ma filifili, e avea Iesu Keriso ma o latou Alii ma o latou Faaola. I le Mataio o lona mataupu e 25, fuaiupu e 31, seia faagata i le 34. Fai mai o le aso lea o le toe afio mai o Iesu Keriso, o le a tuueseeseina ai o e amiotonu ma e amio le tonu. I le Mataio e 24, a o lona fuaiupu e 31. O le aso o le toe afio mai o le Alii Faaola, e faapotopoto ai e le Alii Faaola e ua filifilia, e ua talitonu atoatoa, latou ua faatuatua ma taliaina Iesu Keriso. A o le tala fiafia foi i le toe afio mai o Iesu, i le muamua le Korinito e 15, a o lona fuaiupu e 52 ma le 53. E mafai ona sue i ai lau Tusi Paia i le tatou tusi lea, muamua le Korinito e 15, fuaiupu e 52 ma le 53. Pe a faapea ua maua, faapea mai Amene. Tatou faitau faatasi faitau. Pe a ilia le pu faauma, aua e ilia lava, e toe tu mai ai e ua oti ma e ola pea, e liu foi tatou. Aua e tau ona ofo lenei tino i uvale le tino ola pea, ia ofo foi lenei tino oti le tino le oti lava. Ioe ua oe. Le faamoemoe lea le Ekalesia o lo o tulimatai ai le toe afio mai o Iesu Keriso. E toe faatutū mai ai e pele i loto. I le muamua le Tesalonia e 4, a o lona fuaiupu e 16. O lo o faamatalaina mai ai e muamua foi ona toe tutū, o e ua oti i le amiotonu, o e ua taooto ma malolo i tuugamau ua uma ona latou filifili, e talia Iesu Keriso, e avea ma o latou Alii ma o latou Faaola. Faatasi ma i latou ua amiotonu o lo o soifua pea, ona aveina ae faatasi lea o i latou, ma faatasi ma le Alii Faaola i ao o le lagi. Te le faaamene i le taeao lenei i le folafolaga ua aumai e le Atua, i le toe afio mai o Iesu Keriso. O le ala lea o le nofo faatalitali, o le ala lea o le faatuatuaga a le Ekalesia, o le toe afio mai o se faamoemoega sili lea mo le Ekalesia ma le au faatuatua i le Atua. 27 tausaga o le faifeau ma le faletua sa auauna i le tatou misiona i Vanuatu. Malolo ia faifeau nei o Jimmy ma Evi. Ina ua malolo faifeau nei sa taoto ia lona toalua po o le faletua i mai o le tino. Umi lava se taimi na taoto ai le faifeau malolo, le faletua malolo nei i le falemai. Na ua iloa e Evi ua latalata mai ona taimi. Na vaaia e Emi ia le faanoanoa o le faifeau. A o toe upu nei o le mavaega na tusi e le faifeau na mavae ai lona toalua po o lona faletua ia te ia. Faapea lona faa-Peretania, I am ready, I want you to be ready. I will meet you when Jesus comes. O le mavaega a le tagata ua talitonu atoatoa i le toe afio mai o Iesu. O le mavaega a le tagata ua ia filifili e avea Iesu Keriso ma Alii ma Faaola e taitai i lona loto ma lona olaga. Ua ou sauni, ou te manao ia te oe e te sauni ma e tapena, ina ia ta feiloai i le lagi ma le ola e faavavau. Vaega lona lua o le tafeau, faailoga o le toe afio mai. O lo o faamauina i le Evagalia o Luka e 21, 25 ma le Mataio Mataupu e 24 a lona fuaiupu e 29. Faailoga muamua o le a vaaia i le lalolagi nei, o le a liua le la i le pogisa, o le a le toe susulu foi le malamalama o le masina, ae o le a pauu foi fetu i le lagi. O le a pogisa atoa le lalolagi o lo o e soifua ma ou ola ai. Pe a pogisa le lalolagi o lo o ta soifua ma o ta feola ai, ona faamauina lea e le tusi po o le Evagalia a Mataio e 24, fuaiupu e 21 ma le 22 e faapea lona faitauina, Aua o ia ona pou e oo ai le puapuagatele, e leai sona talu le amataga o le lalolagi. Ua oo lava i ona po nei, e le toe faapea foi amuli, fuaiupu e 22, a le faapuupuuina foi la aso, a le faapuupuuina foi ia aso, e le faaolaina se tasi. I lona faasiusiuga o le laina sili lea ona taua ia te au i le suesueina o le mataupu lenei e faapea lona faitauina, ae faapuupuuina ia aso, ona o e ua filifilia. Ioe ua oi i le taeao lenei, e oo mai aso e tofotofo ai o tatou ola faatuatua. E oo mai taimi faigata, e umi foi le taimi o le a oo i ai ma pologa ma le mautonu ma tofotofoina le ola faatuatua o le fanau o le Atua. Peitai oe o le talalelei i le taeao lenei, e faapuupuuina e le Atua aso ia mo oe ma ina ua ta filifili e talia le Alii o Iesu Keriso. Malosiaga o tapuaiga. O le a tulai mai malosiaga o tapuaiga. Faaaliga 14 lona fuaiupu e 6 e oo i le 7. Tasi o agelu ua ia te ia le talalelei e folafola i tagata o lo o nonofo i le lalolagi. O le talalelei o lo o folafola e le agelu muamua e faapea, Ia outou matatau i le Atua ma avatu ia te ia le viiga, aua ua oo mai le aso o lana faamasinoga. Ma ia outou ifo atu i le na faia le lagi ma le fanua ma le sami, atoa ma puna o vai. Oe, ioe, oe, e tofotofoina foi lou ola faatuatua i lau tapuaiga ma le tausiga o le Tulafono a le Atua. Ae pe a oo mai na aso, ua uma ona faailoa mai e Ioane mo i taua i le Sapati lenei, ia tatou matatau i le Atua, ia le viiga, aua ua oo mai le aso o lana faamasinoga. Aso o le iuga o le a folafolaina ai le talalelei, Mataio e 24, a o lona fuaiupu e 14. E talaina atu foi lenei talalelei o le Malo i atu laulau uma, e fai ma molimau i nuu uma, ona oo mai ai lea o le gataaga. Aso o le iuga o le a toatele tagata o le a tetee atu i talitonuga faakerisiano. Se i liliu lau Tusi Paia i le 2 o le Mataio e 3. A 2 le Timoteo, a lona mataupu e 3, fuaiupu muamua e oo i le 5. 2 le Timoteo e 3, a lona fuaiupu muamua e oo i le 5. Pe a faapea ua maua, fai mai amene. Tatou faitau faatasi, faitau. Ona aso faigata e oo mai ai aso faigata. Aua e avea le tagata ma e alofa ia i latou ia latou, o e mananao i tupe, o e lotovii, o e faamaualuluga, o e upuleaga, o e le faalogo i matua, o e le faafetai, o e amio leaga, o le loto aiga, o e tumavaega, o e faatoaupua, o e le taofi manao o le tino, o e faasaua, o e le alolofa i tagata amio lelei, o e faalata, o e soona fai, o e ua faafefeteina, o e ua tele le manao i mea faafiafia ae leai se manao i le Atua, o e peitai ua amio atua, a o le mana ua i le mea ua ia e aloese mai. Pe a latalata i aso o le toe afio mai o le Alii Faaola, o le a toatele i latou e tetee atu i talitonuga faakerisiano. Toatele i latou o le a taitaiina i manaoga o le tino, taitaiina i manaoga o le loto, e aunoa ma le taitaiga a le Agaga Paia, taitaiina lana Tulafono. E le gata o le a toatele i latou o le a tetee i talitonuga faakerisiano, a o le toe afio mai o le Alii Faaola, o le a toatele tapuaiga faapaupau o lo o aumaia e Ioane i le tusi o Faaaliga lona mataupu e 13, a o lona fuaiupu e 3. Toatele foi o le a mulimuli atu i le faailoga o le manufeai. Se i sue o tatou Tusi Paia i le 2 Tesalonia e 2. 2 Tesalonia e 2, a o lona fuaiupu e 9 seia fagata 10. Ia lea ua i luga o le tatou ie, tatou faitau faatasi faitau. Ua sau foi le galuega a Satani i le mana uma, ma faailoga, ma auala pepelo, ma mea faasese uma o le amio leaga i e afano, auā ua latou le talia le upu moni ma le fiafia ai, ina ia faaolaina ai latou. Ioe mo e i le taeao lenei, pe a tofotofoina lo ta ola faatuatua, pe a tofotofoina lou ola auauna ma lou ola talitonu i le Atua, tatou te oo uma e pei ona aumaia e le Afioga Paia a le Atua. Faaaliga o lona mataupu e 14, a o lona fuaiupu e 2 seia faagata i le 10, fuaiupu e 6 e faagata i le 12. O le mea lenei ua i ai le onosai o le Au Paia, i latou ua tausi poloaiga a le Atua. Pe a oo mai nā aso faigata ma tofotofo lo ta ola faatuatua, o le faaamuia le Tusi Paia, o le faaamuia Ioane i le tusi o Faaaliga, i le tagata e tausi poloaiga a le Atua. Faaaliga e 13, a o lona fuaiupu e 17. O lo o faamatala mai ai o aso o le iuga, o le a faia ai le faailoga a le manufeai. Faailoga a le manufeai, a le ia te oe le faailoga o le manufeai, e le mafai ona e faatau atu, pe e te faatau mai. Faaaliga e 13 o lona fuaiupu e 15, o aso o le iuga, o le a fasioti ai i latou e tausi le Tulafono a le Atua. Ua i le taeao lenei, e oo mai taimi faigata ia te oe ma. E oo mai taimi e luluina ai le ola faatuatua o le Ekalesia. A o le fesili, o tatou tapena. Tanielu ou te manao e liliu i ai ia le Tusi Paia i le Tanielu e 12, a o lona fuaiupu muamua. Pe a oo le taimi e tofotofo mai ai le tiapolo i tagata filifilia o le Atua, e faapea le faitauina o le tusi Tanielu e 12 lona fuaiupu e muamua. O ona po foi ia e tulai ai Mikaeli o Iesu Keriso lea, o le Alii Sili, o le na tulai ona o tagata o lou nuu, e oo mai foi aso vale, e leai sona tusa talu ona faatoa tupu o nuu, ua oo i ia lava aso, o ona po foi ia e laveaiina ai ou tagata, o i latou uma o e ua tusia o latou igoa i le tusi o le ola. Viia le Atua. Pei lava ona malie ia le faasoa le lesona i le taeao lenei. O le Atua e tausi le feagaiga. O le Atua e faamaoni i ona tagata, pe a tatou faamaoni e auauna ia te ia. Aso le iuga o le toe afio mai o le a faatuputupulaia ai le amio leaga, faatuputupulaia ai le solitulafono, faatuputeleina ai le va i ulugalii ma faiga faaaiga i auala palapala. O le a sii taua ai Malo i isi Malo, ma fevaevaeaʻiga i totonu o aiga, totonu o nuu, totonu o le ekalesia. Oi i le taeao lenei, te le faafetaia ea lenei taeao na aumai e le Atua faataoto mai lana Afioga Paia, taiala ma faailoa mai mea uma ina ia tatou tapena i le aso tulimata'i uma i ai le vaai a le au faatuatua i le Atua. Pe a oo mai aso o le toe afio mai o le Alii faaola, o le a oge le lalolagi nei. Te valaau ma le faaaloalo i le aufaipese, tatou te lagiina ia le viiga mulimuli o le tatou lauga. Mataio e 24 lona fuaiupu e 36 e faapea, a o lea aso ma lea ituaso, e le iloa e se tasi, e le iloa lava e agelu i le lagi, ua na o lou Tamā lava. Leai lava se tasi e iloa le afio mai o le Alii faaola. Leai ma se tasi e iloa lona toe afio faalua mai. Ae peitai oe, o lea ua uma ona tau mai vaega uma e tatau ona e sauni ai ma e tapena ai i lona toe afio faalua mai.